تقاطع طريقين بالأولوية. Ad tɛeddi tzegzawt d terbiɛit, mi ibeddi ubrid ad tɛeddi tzeggaɣt. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء. Ad tɛeddi tewraɣt d lpiyiṭun akkin, mi s-t-id-icɛel feu vert i tzegzawt d tzeggaɣt, après ad ruḥent. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء. Ad tɛeddi tzeggaɣt d tewraɣt, ma yella d tamellalt d tzegzawt ad rjunt le feu vert. تقاطع طريقين بشرطي المرور. Ad tɛeddi tewraɣt d terbiɛit, mi sent-yefka la priorité, ad tɛeddi tzegzawt d tewraɣt. تقاطع طريقين إشارة الأضواء. Bon, azegzaw-agi ma iqerreb ad iɛeddi, sinon ad iraju. Parce que le feu jaune akkin yettwarégli gar 3 ar 5 secondes. تقاطع طريقين بشرطي المرور. Ad tɛeddi tzegzawt d terbiɛit. Ad tɛeddi tzegzawt d terbiɛit. Après, mi s-d-yefka le feu vert, ad ɛeddint tzeggaɣt d tewraɣt. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء. Ad tɛeddi tewraɣt d tzeggaɣt, tazegzawt-agi ad terju le feu vert. تقاطع طريقين بالأولوية زائد الشريط الغليظ. Bon, aywa, exact. Bon, ad tɛeddi tzeggaɣt, après tzegzawt, après ar terbiɛit, parce que tazeggaɣt-agi akkin la droite-is meḥmiya bac id le passage. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء. Tazegzawt d terbiɛit ad ɛeddint. Ma yella d tazeggaɣt d tewraɣt-agi ad rjunt le feu vert. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء. Tazegzawt ad tɛeddi, tarbiɛit d tewraɣt ad rjunt le feu vert. تقاطع طريقين بالأولوية زائد الشريط الغليظ. Ad tɛeddi tzegzawt, après ar terbiɛit, après ar tzeggaɣt, parce que tazegzawt-agi la droite-is meḥmiya bac id le passage. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء. Ad tɛeddi tzeggaɣt, tazegzawt d tewraɣt-agi ad rjunt le feu vert. تقاطع طريقين بأصفر ماش، أولوية لليمين. Ad tɛeddi tzegzawt. Ad tɛeddi tzegzawt, après ar tewraɣt. تقاطع طريقين بإشارة الأضواء زائد سهم نصف الأولوية. Ad tɛeddi tewraɣt akked lpiyiṭu-agi. Mi ibeddi ubrid ad tdewwer tzegzawt-agi. Ma d tazeggaɣt-ihin ad terju le feu vert. تقاطع طريقين ب céder le passage. Tɛeddi tzegzawt d tzeggaɣt. Après, mi ibeddi ubrid ad tɛeddi tewraɣt. تقاطع طريقين، طريق كبير يقطعه طريق صغير. Ad tɛeddi tzegzawt d tzeggaɣt. Mi ibeddi ubrid ad tɛeddi tewraɣt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzeggaɣt après ar tewraɣt. تقاطع طريقين بدون إشارة، الأولوية لليمين. Ad ɛeddint snat tzeggaɣin-agi, après ar tewraɣt, après ar tzegzawt. تقاطع الطريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzeggaɣt après ar tewraɣt. تقاطع طريقين ثانويين، الأولوية لليمين. Ad ɛeddint tlata tewraɣin-agi, après ar tzegzawt, après ar tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzegzawt d tewraɣt. Tɛeddi tzegzawt d tewraɣt, après truḥ mi ibeddi ubrid, truḥ tzeggaɣt. تقاطع طريقين. Bon, dagi interdit ad iḍewwer sur la gauche, parce que la ligne continue dinna akkin, ur nezmir ara ad tt-traversi. طريق كبير يقطعه طريق صغير. Ad tɛeddi tzegzawt d tzeggaɣt, après mi ibeddi ubrid ad tḍewwer tewraɣt-ihin. تقاطع طريقين ثانويين، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi tzegzawt après ar tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tewraɣt. Après mi ibeddi ubrid ad tɛeddi tzegzawt d tewraɣt, d tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tzegzawt après ar tewraɣt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzeggaɣt après mi ibeddi ubrid ad tɛeddi tewraɣt d tzegzawt. تقاطع طريقين بالأولوية. Ad tɛeddi tewraɣt d tzegzawt. Mi ibeddi ubrid après ad tɛeddi tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tewraɣt d tzeggaɣt, mi ibeddi ubrid ad tɛeddi tmellalt d tzegzawt. تقاطع طريقين ثانويين، أولوية لليمين. Ad tɛeddi tzegzawt, après ar tewraɣt, après ar tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tzegzawt, après ad tḍewwer tewraɣt. Mi s-imarki stop i tagina, i tzeggaɣt-agi ad tɛeddi. تقاطع طريقين بدون إشارة، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi tzegzawt, après ad tḍewwer tewraɣt, après ad tɛeddi tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tzeggaɣt d tewraɣt, après ad tɛeddi tzegzawt. تقاطع طريقين ثانويين، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi tzegzawt, après ar tzeggaɣt, après ar tewraɣt. تقاطع طريقين بدون إشارة، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi tewraɣt, après ar tzeggaɣt, après ar tzegzawt. تقاطع طريقين بدون إشارة، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi terbiɛit, après ar tzeggaɣt. تقاطع طريقين ثانويين، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi tzeggaɣt, après ar tzegzawt, après ar tewraɣt. تقاطع طريقين ب stop. ب stop. Ad tɛeddi tewraɣt, après ad tḍewwer terbiɛit, mi ibeddi ubrid, ad tɛeddi tzegzawt d tzeggaɣt. Dagi, sens unique, gari ansi k-yehwa, à condition ulac taplakit i d-yennan memnuɛ ad teggariḍ. Dagi ur tezmireḍ ara ad teggariḍ parce que ma lǧiha n la gauche tella la ligne continue, ur tezmireḍ ara ad tetraversiḍ, ma ad tɛeddiḍ deg-s. Ma yella la droite, lfus-ines ur iqeɛɛed ara. Wagi ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ parce que les lignes discontinues mqarabent, qqarent-d belli ataya la ligne continue. Ur yezmir ara ad idubli. تقاطع طريقين ثانويين، أولوية لليمين. Ad d-ungaji tazeggaɣt-agi ar tlemmast, ad teḥbes. Après ad tɛeddi tewraɣt, après ad truḥ tzegzawt, i wakken ad tkemmel tzeggaɣt-nni ad truḥ. Dagi txuṣṣ tplakt n إشارة مسبقة n céder le passage à 150 mètres. تقاطع طريقين ب céder le passage. Dagi ad iɛeddi umuṭu-yagi, après ad tdewwer ṭumubil tazegzawt. Mi ibiddi ubrid ad tɛeddi tzeggaɣt-agi. Dagi txuṣṣ إشارة مسبقة stop à 150 mètres. Dagi txuṣṣ tplakt n céder le passage neɣ stop. تقاطع طريقين بالأولوية. Ad tɛeddi tzegzawt d tzeggaɣt, mi ibiddi ubrid ad tɛeddi tzeggaɣt. تقاطع طريقين بالأولوية. Ad tɛeddi tzegzawt, après ad truḥ tzeggaɣt. تقاطع طريقين. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tzegzawt d tzeggaɣt, mi ibiddi ubrid ad tɛeddi tewraɣt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzeggaɣt-ihin akkin i wakken ad truḥ ṭumubil-agi-nni. تقاطع طريقين. تقاطع طريقين. Céder le passage. Ad truḥ tzegzawt, après ad tdewwer tzeggaɣt, i wakken ad truḥ tewraɣt. تقاطع طريقين بدون إشارة، الأولوية لليمين. Ad tɛeddi tzegzawt, après ar tzeggaɣt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzegzawt i wakken ad truḥ tmellalt. طريق كبير يقطعه طريق صغير. Ad tɛeddi tzegzawt d tewraɣt-agi, mi ibiddi ubrid ad truḥ tzeggaɣt d tberkant. تقاطع طريقين، محور دوران ب céder le passage. Ad tɛeddi tzeggaɣt, après truḥ tewraɣt. محور دوران ب céder le passage. Ad truḥ terbiɛit d tewraɣt i wakken ad truḥ tzeggaɣt. Après tazeggaɣt. Bon. Dagi yezmer ad idubli normal, dagi yezmer ad idubli normal, à condition ur iɛebbes ara la ligne continue. Dagi tezmer terbiɛit ad tdubli, mi tazeggaɣt ur tezmir ara ad tdubli. Dagi ur yezmir ara ad idubli parce que deg rétroviseur yella wi t-id-itebɛen deffir. Dagi normal yezmer ad idubli parce que la ligne discontinue terra-d lǧiha-ines. Dagi الوضعية مناسبة للانعطاف. Dagi الوضعية غير مناسبة للانعطاف إلى اليسار. Dagi yezmer ad idubli parce que la ligne discontinue normal. Dagi ur yezmir ara ad idubli parce que la ligne discontinue tusa-d s lǧiha-nni ar dihin akkin. Dagi daɣen ur yezmir ara ad idubli. Wagi tezmer ad tdubli normal. Dagi ad yeḥbes win d-yeknan, ad yeḥbes ṭumubil-nni i d-isuɣren akka tihin, meqṭur, ssiyara u lmeqṭura. Dagi ad yeḥbes lkar-ihin. Dagi ad yeḥbes ṭumubil-agi d-izuɣren akka lmeqṭura-agi, parce que iɛedda ṭṭul-is 7 lmitrat. Dagi d tin i d-yeknan ara yuɣalen ar deffir, parce que iḍyeq ubrid. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tzeggaɣt, après ad tdewwer tzegzawt, iwakken ad truḥ tewraɣt. تقاطع طريقين ب stop. Ad tɛeddi tzeggaɣt, après ar tewraɣt. طريق كبير يقطعه طريق صغير. Ad tɛeddi tewraɣt d terbiɛit. Mi i teḥbes tzegzawt d tzeggaɣt, ḥebsent akk, markint stop-nsent. Imiren mi yexla ubrid ad ɛeddint. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tzeggaɣt, tawraɣt, tzeggaɣt. Après mi yebdi ubrid ad tɛeddi tzegzawt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Dagi ad ruḥent i snat en même temps, على شكل forme d'un tournevis. Ad ruḥent i snat. Mi yebdi ubrid ad tɛeddi tzegzawt-agi. تقاطع طريقين ثانويين خطيرين، أولوية لليمين. Ad tɛeddi tewraɣt, après tdewwer tzeggaɣt, après ar tzegzawt. تقاطع طريقين ب céder le passage. Ad tɛeddi tewraɣt, après tdewwer tzegzawt, après truḥ tewraɣt, tzeggaɣt. Merci.